News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ini ng kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sino maging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, kampo kan mga politiko naghahanda na kan sa indang COC. Araw ng barangay sa Daragalba ay nagpapadagos. Sa lado nasyonal, BFP nagpawagas din mga nurses para magtabang sa mga ospital. AFP as in Department of Health mapakusog kan health workforce kontra sa COVID-19. Bareta sa ibang nasyon, Estados Unidos posibleng mamugtak sa peligrosong sitwasyon sa 2022. Bareta sa lado ng sports, Philippine Men's Volleyball Team may tsansa sa Asian Men's Club Volleyball Championship sa Thailand. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Mantang poon na sa aga ang periodo kan pagsumitir ng Certificate of Candidacy para sa mga aspirantes sa ilihidong pwesto sa gobyerno sa 2022 elections. Kamas-kamas ng unyanan kampo kan mga politiko na maihanda naman ang mga kinakaipuan na dokumentos. Nakaipuan may sumitir sa COMELEC para tayo magkaiguaning anuman na problema. Sa Legazpi City, plano kan ibang grupo na magsumitir kan sa indang COC sa masunod na sanang simana. Matapos manotaran na bako pa pinal ang sa indang linyada asing kinakaipuan pang makumpleto. Baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tinawaning asigurasyon ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ng gobyerno lokal padagos sa nagkakaiguanin mga lakdang para maresolberan ang haloy ng problema ang pinagampang kan mga residentes sa barangay lalo ng supply ng tubig. Siyang sinabi na sinda sa gobyerno lokal sa paagi kan sangguniang panglungsod, nag-alokar ning pondo tanganing magamit sa implementasyon kan water supply project sa mga barangay lalo na sa mga harayong lugar. Ang iba kay ni solar powered mantangan iba sa paagi din kuryente. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Padagos ngunyan ang aktibidad may kinaraman sa araw ng mga barangay sa Daragalbay kung saan ang mga opisyalis lokal kaiban mga empleyados kay ni padagos na naglilibot sa mga barangay panang mag-extender rin tabang asin serbisyo sa mga residentes. Inidaylanta sa taho kan pinagtatakotan na epekto ng COVID-19 kung saan may higpit na pinapasunod ang minimum health protocols kung kayang gobyerno lokal na mismo na minadulok sa mga barangay para makataonin ayuda sa ibong nalado padagos man ang pagbakuna kontra sa rabies sa mga atama na ayam, taning malikayan ang pagdakol kan kaso nin mga kagat nin ayam, hindi magpapadagos sagkod na maubos ang mga barangay sa nasabing banwaan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Para mientras na i-relax kan lokal na gobyerno kan Legazpi ang pag-implementar kan kasuguan kan National Interagency Task Force na solamente kan mga fully vaccinated na empleyado ang tutugotan na maglaog sa indang trabaho sa mga hotels, restaurants, spas, sa sinibapang mga personal care services.
Yan ang pinag-anunsyo ni Alcalde Noel Rosal kung saan basado sa kinibong meeting kan local IATF kasuhapon. Initanganing may bitaranan pagkadit kan mga daipa na babakunahan na empleyado na grabe man na naapektaran kan pandemyang COVID-19. Sa latest na abiso ni Rosal, 100% ang capacity ang pinagtutugutan sa mga food preparation establishments, personal care services as in dermatology clinics. Alagad kay po na mahigot na magsunod sa minimum health protocol sa argantamang pagsulog ng face mask, face shield as in nasusunod ang social distancing. Mientras sa 50% ang maximum seating capacity ano aprobado sa mga religious gatherings, as in 50% man sa mga social events. Ang nasabing direktiba epektibo ngunyan na Setyembre 30 sa Oktubre 9, 2021. Baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uminabot na sa 249 ang total na numero kan kaso ng local variant of concerning COVID-19 sa Bicol Region. Sigun sa Biosurveillance Report kan Department of Health Center for Health Development, 42 na kaso ng B.1.17 o alpha variant ang nairehistro. 102 cases din beta as in 105 ang delta variant. Ang probinsya kan Albay iguan ng tulong kaso ng alpha, 28 kaso ng beta as in 16 na kaso ng delta. Ang Camarines Norte may 7 kaso ng beta as in 3 kaso ng delta. Camarines Sur may 17 kaso ng alpha, 16 sa beta as in 27 kaso ng delta. Sa Catanduanes iguan ng 8 kaso ng alpha, 12 beta as in 1 delta. Mientras tan Masbate iguan ng 5 kaso ng alpha, 13 kaso ng beta as in 25 na kaso ng delta. Ang Sorsogon iguan ng 5 kaso ng alpha, 8 ang beta as in 15 ang delta. Ang sulod kan Legazpi iguan ng 3 kaso ng alpha, 11 beta as in 1 delta variant. Ang Naga City may 1 kaso ng alpha, 7 kaso ng beta as in 16 na delta. Sigun sa Department of Health CHD Bicol, ang nasabing datos basado naman sa mga ipinadarang specimen sa Philippine Genome Center. Ang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong laban. Dahil sa biglang paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa enterong munisipyo kan Tiwi, nagpaluwas din market schedule ang Municipal Health Board, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council as in Local Task Force on COVID manungod sa paglimitar sa hiro sa mga merkado publiko, mga establishmento de negosyo as in mga opisina. Epektibo ang nasabing kasuguan po ngunyan aldaw Setyembre 30, 2021 kung saan sa mga aldaw ng Lunes, Miyerkules as in Biyernes solamenteng ang mga residentes kan Barangay Kale, Libtong, Gaho, Kararayan, Libho, Oyama, Tigbi, Nagas, Biyong, Bagumbayan, Korokoro, San Bernardo asin Belen ang pwedeng magsaod. Pag Martes, Huwebes asin Sabado, ininaman ang schedule kan mga taga-barangay Baybay, Naga, Sugod, Lourdes, Bariis, Horoan, Mayong, Misibis, Dapdap, Bolo, Putsan asin Maynonog. Mientras nangapos na mga establishmento ang sarado sa aldaw ng Domingo apuera sa mga ospital, clinics, butika, water refilling stations, money transfer services asin mga gasolinahan. Ang mga personang mabayular sa nasabing kasuguan ang makakahampang sa magkakanigong penalidad. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, your fiber
fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. And go beyond Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy. Kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang.
bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB Bareta alas 12. Padalos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Baretang ini hatod sa Indokan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Ipinawagas na kan Bureau of Fire Protection of BFP sa bilog na nasyon ang 154 nindang mga registered nurses para magtabang sa mga ospital na may kakulangan kan sa indang mga medical workers. Sigon kay Department of Interior and Local Government o DILG Undersecretary Jonathan Malaya, ang lakdang na inikan BFP para aksyonan ang pangapunan ka nagkapir ang mga private hospital na matawanan sindanin mga dagdag na medical healthcare workers. Uminabot na sa 27 na mga ospital sa bilog na nasyon ang nabugtakan ng mga nurses kan BFP. Kaiban sa mga nagkaigwan ng deployment iyon Tugigaraw City People's General Hospital na may 14 na nurses, 19 sa Adventist Hospital na nasa Mimaropa, 5 sa Legazpi City COVID-19 Center sa Bicol Region, 30 sa Metro Iloilo Hospital and Medical Center Incorporated, 20 sa Dr. Rafael Tumbocon Memorial Hospital sa Western Visayas, 19 sa Remedios Trinidad Romualdez Hospital sa Eastern Visayas, 10 sa Southern Philippines Medical Center Asinsiam sa Davao Oriental Provincial Hospital sa Davao Region. Sa National Capital Region o NCR, iguan 18 na mga registered nurses ang idineploy poon kan Agosto 31, 2021 kung saan ang siyam digdi sa indapig deploy bilang vaccinator sa Muntinlupa City Health Office, anom sa Las Piñas City Health Office asin 9 sa Muntinlupa Medical Center. Paliwanag ni Malaya ang lakdang na inikan BFP bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte na magtabang ang mga medical workers kan gobyerno sa mga ospital na may kakulangan nin health workers. Nakatala na magpirma ng kasunduan ng Armed Forces of the Philippines o AFP asin ang Department of Health o DOH para sa pagpapakusog kang health workforce manungod sa COVID-19 response. Sigon kay AFP Surgeon General Colonel Fatima Navarro na sa iraramkan kasunduan ang pagpapadaranin mga military medical personnel sa mga ospital para magtabang sa health workers na nauubos na dahil sa pagkakaigwanin helang. Enot ng pinag-orde ni Presidente Rodrigo Duterte sa militar asin pulisya ang pagtabang sa mga health workers sa paagikan pagpapadaraning military doctors asin nurses para atamanon ang mga pasyenteng may COVID-19. May 5 grupo ng AFP Medical Health Corps na nakawagas sa mga ospital sa Metro Manila, apwera pa sa medical frontliners kan AFP na pinagdestino sa swabbing as in quarantine facilities. Marhay ang pagtrato kan Senado kan formerly Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong, siniguro ini ni Senate Sergeant at Arms Rene Samonte, asin sa katunayan pinagtutugutan ninda si Ong na magluwas nin Senate building para maglakaw, mag-ehersisyo asin magbalad sa salda ang kanal daw kada aga. Pinagtutugutan man kan Senado si Ong na mabisita kan sa iyang pamilya, abogado, medical personnel asin padi o religious leaders. Ipinahayag ni Samonte na binisita si Ong kan sa iyang agom, siring man kan sa iyang abogadong si Attorney Rico Kapunan. Alagad hinalik ang Senate Blue Ribbon Committee ang prebelyon ni Ong na gumamit ng cellphone pero pinagtutugutan nining gumamit ng telepono sa opisina ni Samonte. Pagkaipuan na mag-apod sa sayang agomo si isay man na gustong kahurunon kayo rin. Nagsayumaman na simbago ni Samonte ang saot kan saropang abogado ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na nagsasaparinin ng mental as in psychological torture mantangan sa iyang kliyente nasa kustodiya kan Senado. Bareta sa ibang nasyon.
Nagpatani ng sarong US General sa mas peligrosong sitwasyon sa Amerika sa masunod na taon. Yan sinabi ni US General Mark Milley, chairman kan Joint Chiefs of Staff dahil sa pagtinir kan Al-Qaeda terrorist na nasa Afghanistan. Ibinulgar ni Milley na daipa narurumpag ang may kipag-alyansa kan Al-Qaeda sa Taliban na responsable sa September 11, 2001 terror attack. Sa taon na maninikan investigasyon kan US Congress kay Milley, siring man kay Defense Secretary Lloyd Austin sa issue kan pag-pull out kan mga soldados na Amerikano sa Afghanistan. Inako ni Milley asin Austin ang biglang pagbagsak kan gobyerno na tulos na takeover kan Taliban, kasabayan panghihinayang sa nasayang ng mga itinuro ninda sa mga Afghans na pakikipaglaban sa mga terorista sa nasyon ninda. Bareta sa lado ng sports. Tiwala ang coach kan Philippine Men's National Volleyball Team na dakula ang tsansa nindang manggana sa pagpartisipar sa Asian Men's Club Volleyball Championship na mangyayari sa Thailand sa Oktubre 8 hanggang 15. Sinabi ni Coach Dante Alinzunurin na kompleto ang sendang players na masabak sa torneo sa Thailand. Siyan sinabi na sa ngunyan, doble kayo ng ginigibo nindang ensayo para sa nasabing torneo. Matatandaan na nagpalyar sa silver medal ang national team kan 2019 Southeast Asian Games. Pwedeng may balik ang nawara ng ngipon sa paagi kan bagong antibody treatment sigon sa mga eksperto sa siyensya at medisina. Sa pag-aadal kan mga siyentipiko sa Japan University of Fukui as in Kyoto University na develop ang monoclonal antibody treatment na nag-aaktibar sa lawas na magpatubo ng bagong ngipon. Sa madaling sabi, iyon na iniyan posibleng dalan para ma-regrow ang ngipon na nawara poon kan aki pa sa gudngunyan na panahon. Istoryang naiiba. Pinagbayad ng 20 million rupees sa katumbas ng 13.8 million pesos bilang danyos ang sarong salon sa India dahil sa palpak nindang upaw na nagdara ng matinding mental breakdown sa sarong nindang customer. Según sa desisyon kan National Consumer Disputes Redressal Commission, nagduman si Ashna Roy sa nasabing salon kan 2018 para magpa-upaw asin puputulon nin 4 na pulgada ang sayang buhok. Alagad na bigla si Roy na imbes na 4 na pulgada ang ibawas, 4 pulgada na sana ang natada sa sayang buhok matapos siyang upawan. Dakulang perwisyo ang naging epekto kan palpak na upaw kay Roy na nagtatrabaho bilang sarong model nin mga produkto para sa buhok. Dahil naapektaran ang sayang hanap buhay, nagdara ini nin severe mental breakdown and trauma ang palpak na upaw kay Roy. Dakula ang pigagastos sa pag-ataman kan sa indang buhok ang mga model na pareho ni Roy, kaya dakula ang emotional attachment ninda sa mga ini sigun pa sa komisyon. Dahil sa palpak na upaw, nawaran ning assignments asin nindakulang income si Roy na dagos ng ikinaraot kan sa iyang kamakotan na maging sarong top model. Flashback. Septyembre 30 kan taon 1876 ipinangaki duman sa Arevalo, Iloilo ang edukador, social worker as in first secretary kan Asosasyon Feminista Filipina na si Sofia Reyes de Vera. Ang Asosasyon Feminista Filipino ang kinotinoting Women's Club sa Pilipinas. Ang pagkakamukna kay ni kan Hunyo 1905 nagmarka kan pagsikad kan feminist movement sa Pilipinas. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Pandarabang tabang News Director din parada Summer News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghaliday pagpuknat, masunod na programang Iskaramusa. Kay Mas Angel Mustasa. Pagkatapos sa nagkape ng mga pakiromdom. Nadangog ang mga dalakulang bareta ngunya na